Kalz re vihan a oa iliz Sant-Trifin dec'h. Ouzhpenn 1000 a dud o deus ranket chom er-maez evit enoriñ bugel ar vro Yann-Fañch Kemener. Un oferenn e brezhoneg ha kanaouennoù gant e vignoned en o fenn Anno Fred, e c'hoar a galon, bet o kanañ gantañ ken alies dre wenojennoù ar vro. N'eo ket eñ a gane kalz kreñvoc'h evit eñ e oa an traoù. Oa ket an boutoù dirak an dud giz-se. Nann, un dra all te deus he c'halon, deus he c'horf. Kalz pelloc'h. Pelloc'h deus uhel, deus a-dreñv, deus an amzer gozh, deus an dud kozh, deus ya. Tud e barrez, tud a bep korn deus Breizh, tud vunut, tud vrudet, an holl oc'h enoriñ un den dreist-ordin p'en deus graet al liamm etre hengoun hon hendadoù hag ar bed a-vremañ, o treuzkas teñzorioù ar bobl d'ar rummajoù da zont. Tous ces chants, cet humus qui venait de si loin, ils avaient traversé les siècles, les portant en ton cœur et en ton âme, les magnifiant par ta voix. Ils t'ont fait plus vieux que toi. Tu étais une Bretagne immémoriale. Yann-Fañch a zo bet ur seurt er sard de la ville marquée, un tu bennak. Penamet emañ a gane pezh a pezh pezh a zastume. Ma vije ket bet Yann-Fañch amañ penaos en o penaos o tastum tout tout ar pezh neus graet en e amzer e vije bet kollet ar benn traoù ivez, gwerchoù, met ivez an doare da ganañ anezho. An doare da memes tra evit ar c'hannadiskan, rak emañ oa ouzhpenn-se ken ampart evit gant ar c'hannadiskan hag ar gwerchoù. A-raok mont kuit en doa enrollet Yann-Fañch Kemener barzhoneg Anjela Duval pa vin marv. Setu ma'z eo bet klevet e bedenn fromus e-kerzh e obidoù. Me ho ped, me ho ped, tudoù ma bro. E brezhoneg evit on pedet. Pa vin mar, pa vin mar. Ha keit ma dremene ur mor a du dirak e arched da drugarekaat anezhañ e kane ar re yaouank, ar re zo bet o teskiñ digantañ kantik santez Trefina hag holl berlezennoù all hengoun ar Vretoned.